السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الخالق الأول المبدي المعيد الفعال لما يريد الذي جميع خلقه تحت قهره وهم له عبيد. أنت والخلائق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم، السكون لا يكثر همك ما قدر يكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فاز المقبلون عليه وأفلح المنطرحون بين يديه. إذا أراد شيئا من أمره إنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله، سيد الدالين عليه وأكرم الخلق لديه، صلى الله وسلم عليه، فهو الأمين المأمون. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار، صلاة وسلاما نسعد بهما يوم الوقوف بين يدي الملك الكريم الرحيم العفو الغفار. عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وبعد، فإن الحق أفضل مسلك سلكت، وتقوى الله خير بضاعتي. ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. Ayuhal ibad, wahai sekalian hamba Allah, Allah subhanahu wa ta'ala berpesan kepada manusia yang terdahulu, yang sekarang, yang akan datang, untuk bertakwa kepada Allah. Dan Allah ta'ala memanggil setiap orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, takutlah, takwalah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takwa. Apabila kalian mati, jangan mati kecuali dalam keadaan Islam. Ayuhal ibad, di antara ketakwaan kepada Allah, bentuk takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala adalah takut mengotori hati dengan kebencian dan kedengkian. Di antara takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala adalah dengan menjaga mulut dari cacian, makian dan ujaran-ujaran kebencian. Di antara lambang takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala adalah dengan mencintai orang-orang muslim, mencintai orang-orang yang bertakwa, mencintai orang-orang yang salihin yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sungguh manisnya iman dapat terdeteksi dan dicicipi oleh orang-orang yang memiliki kecintaan kepada orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Di dalam Sahih Al-Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Thalath man kunna fihi wajada halawatal iman." Ada 3 perkara, kalau 3 perkara ini dimiliki oleh seseorang, niscaya dia akan merasakan manisnya iman. Apa 3 perkara tersebut? 3 perkara itu bukan amalan yang zahir, bukan amalan yang fisik, tetapi justru 3 hal ini semuanya amalan hati. Yang pertama, Rasulullah bersabda, ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Hendaknya Allah dan Rasulnya menjadi yang paling dia cintai lebih dari selain keduanya. Menjadikan Allah dan Rasulnya yang paling dia cintai, prioritas dalam cinta, lebih daripada selain keduanya. Dan kecintaan tersebut adalah amalan hati. Enggak cukup hanya sekedar cinta Allah dan Rasul, tetapi
menjadikan cintanya kepada Allah dan kepada Rasul yang paling besar, yang paling prioritas, lebih dari selain keduanya. Dan yang kedua, ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, cinta kepada seseorang, dan cintanya kepada orang tersebut tidak lain, tidak bukan murni hanya karena Allah, bukan karena tahtanya, bukan karena jabatannya, bukan karena dunia yang dia punya, bukan karena hartanya, bukan karena punya masa pengikut banyak, sama sekali tidak. Cinta kepada seseorang, dia tidak cinta kepada orang tersebut melainkan semata-mata murni karena Allah Subhanahu wa taala. La yuhibbu illa lillah, karena Allah. Dan yang ketiga, ayyuhibba ayyakraha ayyauda fil kufri kama yakrahu ayyughdhafa fin nar. Benci untuk kembali kepada kekafiran sebagaimana dia benci dan gak suka untuk dilempar ke dalam api neraka. Benci kembali kepada kekafiran, kepada kemaksiatan, kepada kefasikan, kepada perpecahan, kepada kebejatan, kepada hal-hal yang dimurkai oleh Allah Ta'ala, sebagaimana dia nggak suka dilempar ke dalam api neraka. 3 hal: cinta, benci. Cinta menjadikan Allah dan Rasul yang paling dia cintai. Cinta kepada seseorang semata-mata karena Allah, dan benci untuk balik kembali kepada kemaksiatan, kekufuran, kejahatan, kemurkaan Allah Ta'ala, sebagaimana dia benci, dia tidak suka dimasukkan ke dalam api neraka. Ayyuhal ibad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda di dalam hadis, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaih. Tidak beriman salah seorang kalian hingga aku menjadi orang yang paling dia cintai. Enggak cukup sekedar cinta kepada Nabi, tidak. Belum beriman hingga Rasulullah menjadi orang yang paling dia cintai. Ahab ilaih min nafsihi wa ahlihi wa malihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Lebih dia cintai daripada dirinya sendiri, daripada ibu bapaknya, daripada anaknya, daripada hartanya, daripada semua manusia. Menjadikan Rasulullah yang paling dia cintai. Dan Allah Ta'ala jadikan kecintaan kepada seorang hamba manakala dia mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan di dalam hadis pula oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman salah seorang kalian, tidak beriman hingga dia cinta untuk saudaranya sebagaimana dia cinta untuk dirinya sendiri. Dia suka untuk saudaranya sebagaimana dia suka untuk dirinya sendiri. Islam mengajarkan kita bersikap demikian kepada saudara kita yang muslim yang biasa-biasa aja, apalagi muslim yang luar biasa. Siapa muslim yang luar biasa? Para nabi-nabi, para rasul, para sahabat Rasulullah, para ahlul bait, para aulia, para salihin, para ulama. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau juga bersabda di dalam hadis, ayatul iman hubbul ansar wa ayatun nifaq bughdul ansar. Tanda keimanan cinta kepada kaum Ansar, sahabatnya Rasulullah. Tanda kemunafikan benci kepada kaum Ansar, sahabatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mendidik para sahabat-sahabatnya untuk saling mencintai, hingga beliau bilang kepada mereka, dan Rasulullah mendidik kepada umatnya, la tahasadu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Jangan kalian saling hasud, jangan saling iri, jangan saling benci, jangan saling berpaling, melengos satu sama lain dan menghindar. Jadilah kalian hamba-hamba Allah yang saling mencintai satu sama lain. Ini perintah Nabi Muhammad, kita diperintahkan untuk saling mencintai. Ajak manusia satu sama lain saling mencintai, saling mengasihi. Al-muslim akhul muslim, kata Nabi Muhammad. Muslim dengan muslim lain bersaudara.
Yang mempersaudarakan bukan dinas kependudukan, yang mempersaudarakan bukan kartu keluarga kita, tetapi yang mempersaudarakan antara umat Islam adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua umat Islam, apapun sukunya, apapun bahasanya, apapun warna kulitnya, apapun budaya dan daerahnya, atau apapun warga negaranya, apapun rasnya, dia muslim, maka dia saudaramu. Rasulullah yang mempersaudarakan. Al-muslim akhul muslim. Dan bagaimana mensikapi saudara kita? La yazlimuh, la yakhdhuluh, la yahgiruh. Tidak boleh merendahkan, enggak boleh mencemoohnya, enggak boleh mengejek dia. Bihasabi imri'in minasyarr ay yahgira akhahul muslim. Cukup seseorang dianggap sebagai penjahat andaikan dia enggak punya kejahatan kecuali satu. Apa yang satu itu? Memandang saudaranya yang muslim dengan pandangan yang meremehkan dan merendahkan. Ini sudah cukup untuk dilabelkan sebagai penjahat besar, dengan memandang muslim lain dengan pandangan yang merendahkan. Kullu muslim ala muslim haram. Tiap muslim haram mengganggu muslim lain, mengganggu darahnya, mengganggu hartanya, mengganggu kehormatannya, mengganggu darahnya dengan membunuh dia. Sehingga disebutkan di dalam hadis, man a'ana ala qatli muslimin walau bi syatri kalimah laqiyallah wa maktub ala jabinihi ayis min rahmatillah. Yang punya andil, yang turut andil di dalam terbunuhnya seorang muslim secara terzalimi, walaupun bentuk andilnya dengan setengah kata atau 2-3 huruf, walaupun dengan setengah kata bentuk andilnya atas terbunuhnya seorang muslim, maka dia menghadap kepada Allah besok hari kiamat, di jidatnya tertulis orang ini enggak ada harapan baginya dari rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Sungguh yang pertama diadili besok di pengadilan Allah hari kiamat adalah ad-dima, perkara darah. Jaga, setiap muslim haram untuk menumpahkan darah muslim lain. La yazalu rajul fi fushatin min dinih ma lam yusib daman harama. Senantiasa seseorang berada di dalam kelapangan Islam, kemudahan Islam, selagi dia belum menumpahkan darah. Kalau sudah menumpahkan darah, berat urusannya. Law anna ahlus samawat wal ard ishtaraku ala qatli muslimin, seandainya seluruh penghuni langit dan bumi, mereka semuanya sepakat di dalam membunuh satu manusia muslim secara terzalimi, maka Allah tidak akan ragu untuk mengazab, membinasakan mereka semuanya. Karenanya itu tiap muslim haram menodai darah muslim lain. Begitu juga mengambil hartanya, mengambil harta milik orang lain. Begitu juga kehormatannya, dengan mencaci dia, dengan memaki dia. Dan di antara cacian yang paling keji, yang paling jahat adalah dengan mengkafirkan muslim lain. Itu adalah kejahatan yang paling jahat, cacian yang paling keji. Memusyrikkan muslim lain atau juga membid'ahkan muslim lain diharamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda di dalam hadis bahwasanya qitalul muslim, sibabul muslim fusug wa qitaluhu kufrun wa la'nuhu kagatlihi. Mencaci satu muslim lain adalah sebuah kefasikan, membuat orang itu menjadi fasik, dan azab Allah untuk orang-orang yang fasik. Adapun memerangi muslim lain, menghalalkan darahnya adalah kufur. Dan yang ketiga kata Rasulullah, melaknat seorang muslim dosanya sama seperti membunuh muslim tersebut. Waliyadzubillah min dzalik. Saudara-saudara sekalian, alhamdulillah kita bangsa Indonesia, muslim Indonesia, bangsa yang santun, bangsa yang terpelajar, bangsa yang beradab, bangsa yang cinta kerukunan, bangsa yang kebinekaan, bangsa yang senang persatuan, bangsa yang ahli dalam toleransi, bangsa yang hidup harmoni walaupun dengan beragam perbedaan.
Jangan sampai kita dipecah belah cuma gara-gara hal-hal yang sepele, hal-hal yang kecil. Ketahuilah perbedaan bukanlah suatu pembenaran untuk kita saling bermusuhan, untuk saling membenci, mendengki. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengajarkan kita untuk saling mencintai, untuk saling mengasihi. Dan sungguh Allah Ta'ala mempersaudarakan kita juga di dalam Al-Quran. Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum. Sesungguhnya kaum mukminin satu sama lain saling bersaudara, maka akurkan, damaikan antara persaudaraan kalian, bukan malah mengompori untuk memecah belah. Yang mengompori untuk memecah belah alias adu domba, alias provokasi, maka dia bukanlah seorang mukmin. Provokasi ataupun namimah, Rasulullah bersabda di dalam hadis, la yajtami'u fil qalbi al-iman wan namimah. Di dalam hati manusia enggak bisa ngumpul dua hal, iman dan namimah. Kalau di dalamnya ada iman, ya enggak ada namimah. Kalau di dalamnya ada namimah, enggak ada keimanan. Nabi bilang dalam hadis, la yadkhulul jannah al-gattat, enggak bakalan masuk surga seorang provokator, orang yang gemar mengadu domba, bawa omongan kepada orang lain untuk saling membenci, saling mendengki satu sama lain. Ajaran siapa? Apa lidah Nabi yang dia sambung? Lidah Nabi adalah lidah rahmat dan kasih sayang, lidah persatuan. Sebagaimana Rasulullah mempersaudarakan kaum muhajirin dan ansar saat hijrah ke Madinah Al-Munawwarah, dijadikan langkah yang pertama. Dan juga lidah yang gemar memecah belah adalah lidahnya iblis, anteknya iblis, penyambung lisannya iblis. Sehingga Allah Ta'ala berfirman tentang misinya iblis, innama yuridu syaitan ayyugi'a bainakumul adawata wal baghdha. Misinya syaitan menempatkan di tengah-tengah kalian permusuhan dan kebencian. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bilang di dalam hadis, ya ma'syara man amana bilisanih wa lam yadkhulil imanu qalbah. Wahai orang-orang yang beriman dengan mulutnya sedangkan iman belum masuk ke dalam hatinya. Nabi panggil mereka, Nabi tegur mereka secara terang-terangan. Ada apa? Apa ciri mereka? Nabi bilang, la tu'dzul muslimin. Jangan kalian mengganggu kaum muslimin dengan cacian, makian, atau mengganggu harta, tahta, kehormatan mereka. La tu'dzul muslimin. Jangan kalian mengganggu kaum muslimin. Dalam riwayat, la taghtabul muslimin. Jangan kalian berbicara buruk tentang kaum muslimin, membicarakan aibnya orang lain, keburukan orang lain. Terus Nabi menambahkan, wala tattabi'u auratihim. Jangan mencari-cari kesalahan dan aibnya muslim lain. Fa inna man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratah, wa man tatabba'a Allahu auratah yafdahuhu wa in kana fi jawfi baitih. Yang mencari-cari kesalahan, aib muslim lain, maka Allah akan cari kesalahan dia dan akan dipermalukan oleh Allah walaupun dia bersembunyi di dalam hatinya. Ayuhal ibad, Allah berfirman, la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum. Jangan mencela sesama muslim, jangan prasangka buruk sesama muslim, jangan berghibah sesama muslim. Diajarkan kita untuk saling mengasihi, menjadi muslim yang saling bersaudara satu sama lain. Ibadallah, wallahu ta'ala yaqul wa biqaulihi yahdadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa ayyakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humudz zalimun.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم نفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم غفر لي ولكم كل ذنب عظيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وموالاه عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن خالف هوى النفس التي ليس قصدها سوى الجمع للدار التي حشوها المحن اصحب ذوي المعروف والعلم والهدى وجانب ولا تصحب هديت من افتتن وإن ترضى بالمقسوم عشت منعما وإن لم تكن ترضى به عشت في حزن صل بقلب حاضر غير غافل ولا تلهو عن ذكر المقابر والكفن وما هذه الدنيا بدار إقامة وما هي إلا كالطريق إلى الوطن وما الدار إلا جنة لمن اتقى ونار لمن لم يتق الله فاسمعا أيها العباد wahai sekalian hamba Allah sebaik-baiknya lisan kita sibukkan bukan dengan mencaci, memaki, memprovokasi, menyebarkan ujaran kebencian atau menceritakan keburukan orang lain, tetapi sebaik-baiknya kita pakai lidah kita untuk tilawatul Quran, untuk berzikir, untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita diperintahkan untuk memperbanyak salawat itu di malam Jumat dan di hari Jumat. Dan orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad di hari kiamat yang paling banyak bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi ثنى بملائكته المسبحة بقدسه أيها بكم من عباده جنه وإنسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعن شهيد المحراب القائل بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب وعن ذي النورين جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعن ابن عم رسول الله ليث بني غالب إمام أهل المشارق والمغارب باب مدينة العلم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وارض اللهم عن ريحانتي رسول الله السيدين النيرين القمرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعن أمهما فاطمة بنت سيد المرسلين وعن أمها خديجة الكبرى وعائشة الرضا وجميع أزواج رسول الله أمهات المؤمنين والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام وانصر
وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أذل الشرك والمشركين اجمع كلمة المسلمين على ما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نستهديك اللهم إنا نسترحمك اللهم إنا نستغفرك اللهم إنا نستعطفك لإخواننا المسلمين في مشارق الأرض وفي مغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والقحط والجور والجدب والظلم جميعا والفتن والمحن والأمراض والأسقام والشدائد والبلايا ما ظهر منها وما بطن وادفع عنا اللهم شر الطاغين والباغين والمعتدين والظالمين بما شئت عاجلا غير عاجل في عافية سلامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي جميع أنحاء الأرض طولها والعرض برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا اغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين عباد الله إن الله تعالى أمركم بثلاث ونهاكم عن ثلاث إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.